Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef umǧadal n wawal gar Mass Crif Mellal akk d kra n les actionnaires ɣef temlilit i ttrajun imsebɣiyen neɣ les supporters n la JSK i wass n 11 furar akini, ma d-ili neɣ ala, amek ara d-ili, amek ur d-tili ara. Ɣef wayakini, ass-akini yeffeɣ-d yiwen wulɣu n kra les actionnaires akini, i tmanya deg-sen, anda i d-wwin awal ɣef temlilit akini, wekkden-d belli ad d-tili, u sfehmen-d d acu n la démarche-nsen, d yiwen wulɣu i d-yeffɣen di lmezwir s taɛrabt, umbeɛd fkan-d la traduction-ines di internet. D acu kan, nwala d yiwen le communiqué i d-yeffɣen, llan deg-s tmanya yismawen, meɛna ur ten-authentifié ara, ur neẓra ara ma iṣeḥḥa neɣ ala, ma yeffeɣ-d dɣa iṣeḥḥa neɣ ala, neɣ llan wid i t-id-yessufɣen kan ɣef wayakini. Lmuhim, partajin-t di les pages Facebook i yettwassnen surtout d ixṣimen n Crif Mellal, am Fan JSK, Ɛin Neɛǧa, Fidèle à la JSK, akked Solo JSK, wikini i d-répercutin ayakini, le message akini. Anda ulɣu-yakini d acu i d-yenna, tamezwarut sfehmen-d belli deg mi i ifuk lɛuhda-ines Sami Idres ɣef uqerruy n CSA, donc yeqqel le conseil d'administration ixuṣṣ yiwen uɛeggal, ixuṣṣ yiwen uɛeggal, donc depuis le 14 janvier, ɣef wayakini, ilaq le conseil d'administration, il n'est représenté que moins de 20% ines, u lqanun yenna-d, lqanun akka d-yettbin dakini i ukessar akk-ya, donc le statut, lqanun, le commerce, le code du commerce, yenna-d ilaq ad xedmen lǧemɛiyya ɛamma neɣ une assemblée générale n wid yettikkin di les actionnaires n la JSK bac ad frun tamsalt akini, ad beddlen amek ara xedmen ɣer zdat. Donc, d wakini i d-yeffɣen ass-akini, wid i t-istenyan nnan-d belli ad d-tili temlilit akini ass n 11 akken i tt-id-nnan uqbel, u diɣenni d la justice i d-iṭelben ayakini, justice commerciale, akken t-id-nnan, bac ad d-tili temlilit akini. Donc, voilà, d waki d le texte stenyan tmanya les actionnaires. Ur nebɣi ara ad d-nseddu ismawen-nsen, ad t-id-nini dakini, xaṭer on l'a pas authentifié. Donc, ur yesɛi ara la le cachet, la signature. Donc, ɣef wayakini, nenna-yas, ad wen-id-nehder kan fell-as, belli ad teẓrem, voilà, yeffeɣ-d wulɣu-yakini ass-akini. Di tama-s, Mass Crif Mellal yewwi-d awal di yiwet la chaîne YouTube imi qqaren Tawlat Meqqran Web TV di Kanada, donc s ttawil n internet i d-yewwi awal, anda i d-yenna netta di tama-s, akka d-tettwalim dakini, nexdem-d kan la présentation la chaîne akini, surtout ɣef teɣzi n qrib ssaɛa i d-yewwi awal, steqsan-t-id ɣef aṭas tlufa, gar-asent tamsalt temlilit akini wass n 11 furar, yenna-d netta, yenna-d netta i tama-s, yenna-d ur d-tili ara, yenna-d kullec atan deg ufus-is, ur yezmir ara ad d-tili temlilit akini. Ma tebɣam ad as-id-nsel, xas nesɛedda-awen-id l'extrait-nni, le reste tzemrem ad terzum la chaîne web akini, wen qqareɣ Tawlat Meqqran Web TV, anda ad teslem akkit i l'entretien i yexdem yid-sen. Ad nsel i Crif Mellal d acu i d-yenna ɣef wayakini, ɣef temsalt-agi la réunion du 11 février. Aslut-as-id. Nuɣal toujours à la réunion n 11 février, donc ma fehmeɣ très bien, ɛla ḥsab imeslayen-ik, ur tettili ara, c'est ça ? Nekkini personnellement, ur tettili ara, steɛṛifeɣ ara yes, ur d-tḍerru ara siège la JSK. Je pense que tout est clair. On a saisi la justice, on a saisi aussi l'actionnaire majoritaire, anda d-yefka la démission, mais si on n'a pas accepté, ça veut dire que wagi bɣan ad d-kecmen tura, les portes sont fermées jusqu'à ma nefka-d le bilan moral et financier. Dinna, yeɛni, ad nwali amek ad d-yekcem, mais si, puisque nufa-d aṭas les failles, les vices procédures, aṭas n leḥwayeǧ ay ibeddlen à l'avenir. Admettons que la réunion quand même, dans l'assemblée, ad tili. Et puis, ad yili, ad yili, le siège il sera fermé, ad yili, impossible. Ur zmiren ara ad yili, zemren ad ṭṭfen une décision, acu la décision ad ṭṭfen ad teḍra fell-asen, parce qu'ils peuvent rien faire. Kullec atan gar ifassen-iw, kullec atan gar ifassen-iw, yeɛni yella lqanun, yella lqanun meḥsub, tura akken i sen-yehwa ad xedmen, ma bɣan ad tɛeddin lqanun, ad tɛeddin lqanun, mais je pense que kullec atan gar ifassen-iw, ur zmiren ad xedmen acemma, ur zmiren ad xedmen acemma, ur zmiren ad xedmen même pas la réunion-agi. Voilà, donc teslam-d i Crif Mellal d acu i d-yenna, yenna-ak kullec atan gar ifassen-iw, la réunion akini ur d-tili ara, ilemmeḥ-d akka, imahat ad yeɣleq, même, ur ẓriɣ ara d netta i d-yennan, ɛla kulli ḥal, tzemrem ad teslem. Neḍmeɛ kan ad d-ilint tlufa s liser gar yixṣimen akini, di lfayda n JSK. Nekkni diɣen ilaq ad tfehmem belli d axebber i d-nettxebbir, d isallen i d-nettawi, bac ad teẓrem, u neḍmeɛ mi ara ẓren imdanen d lehna ara d-yawi, bac wa ur yettɣelliṭ wa, kul yiwen ad d-yuɣal leɛqel-is, ad xedmen afus deg ufus way gar-asen. D waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi tura, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ma yella-d kra ad t-id-nawi, comme d'habitude, i la chaîne-nneɣ Kabylie News Télévision, tanemmirt-nwen, ar tufat.